Ngenxa yamanani onyukayo okubulawa kwabantwana nabasetyhini kweli loMzantsi Afrika, amatyendyana aseThembisa eze nemveliso ye-school bag esineqhosha olusebenzisa xa usengxakini, iPanic button ukutsho, ngelixa ukwazi ukusifowunela. We went on the stats and we checked that a lot of girls are being raped, a lot of girls are being kidnapped. So we wanted to do something that can help them. So the backpack was the first option that we had because it's a simple backpack and kids use it every day in their everyday life. So that's why we decided to do this and to install the built-in panic button on it so that it can be easy for kids to press and can be easy for kids to carry. Enye yemveliso zabo iwoshi yabantwana ne-panic button oyisebenzisa xa usengxakini nayo ngelixa ikwanazo nee-games iphinde isebenze njengefowuni. Kananjalo ngenxa yentsholongwane i-corona kuqhelekile ngoku ukuhlola ubushushu bomzimba, ukanti bakwanayo ke nehombo yesandla ekwaziyo ukuhlola ukubetha kwentliziyo iphinde iqaphele ubushushu bomzimba. Uthi le mveliso ilungiselelwe abantu abadala ingakumbi xa beyokwamkela inkamnkam. Kambe ke basebenzisa i-app i-GPS 365 eyenziwa ngu-Isikhwama olilungu lenkampani yabo. Okamadima uthe akululanga ukuphuhlisa ezimveliso ngenxa yokungabi namali eyaneleyo, watsho ihlaba ikhwelo kumaziko emveliso zobuxhakaxhaka banamhlanje ukuba ancedise kuphuhliso lalo mbono. Kwiindaba ze-SABC ndinguZuki ethintwayo, ethembisa eGauteng.